Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kam ringan bas paksa genduari enda. Meriah ukur kami bas kesempatan enda jumpa kita i bas sermon PJJ untuk tanggal 26 April seh tanggal 2 Mei. Erpengarapen kami kam kerina perpulungen ni Tuhan lit i bas kinijuah-juahen. Sope langa kita ngorati kerna sermon PJJ enda, mari kekelengen ni Tuhan, sipebulat lebe ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata Bapa kami, si tandai kami arah AnakNdu Jesus Kristus, ipuji isembah kami Kam Tuhan, si mada kegeluhen kami, si tuhu-tuhu jadi Juru Selamat man kami anak-anakNdu. Tuhan, ngataken bujur kami, wari lepas wari ibentasi kami alu dem kejuah-juahen. Seh paksana jumpa ka kami secara virtual, secara media online, enda ngerana kerna sermon PJJ kami. Tek kami Tuhan, la lit pengangkan kami adi la kin isampati Kesah Si Badia. E maka tole Kesah Si Badia lah si nampati kami, i bas kami menguraikan peseh kerna kataNdu enda, i bas persiapen demi persiapen kami, guna ngasup kami pesehsa man ngawani perpulungen Tuhan, tep-tep sektor kami masing-masing pe, enda labo erkiteken pemeteh kami, tapi ngejap ras ngaku kami, Kesah Si Badia si nampati kami. Bujur Tuhan, enda pertoton ras pengarapen kami, si isehken kami arah sada gelar si badia, Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta i bas minggu enda, 26 April seh tanggal 2 Mei, dengan tema Dibata Kap si Perlebe ras si Pendungina, ibuat i bas Padan si Mbaru, e mekapken Ketangkasen bindu 1 ayat 4 seh 8. Iulangi kami, Ketangkasen bindu 1 ayat 4 seh 8, iogeken kami i bas ingan enda nari. Salam man perpulungen si pitu. I bas Johanes nari, man perpulungen si pitu i Propinsi Asia. Simparlah man bandu keleng ate ras dame si rehna i bas Dibata nari. E me Dibata si nai nari lit seh asa genduari, dingen si lit seh rasa lalap. Bage pe si rehna i bas Kesah si pitu nari, si ringan i lebe-lebe kursi kinirajan Dibata. Bage pe alokenlah perkuah ate ras dame si rehna i bas Jesus Kristus nari, saksi si tutus, Anak Sintua si enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, si erkuasa nandangi kerina raja-raja i doni enda. Keleng ate Jesus kita, janah arah kematenNa ipulahina kita i bas dosa-dosanta nari. Ia me si erbahanca kita jadi kinirajanNa, e me jadi imam-imam guna ndahiken dahin Dibata Bapana. Iakuilah kemulian ras kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Nehenlah, Ia reh ras embun. Kerina kalak ngidah Ia pagi. Subuk kalak si enggo nebak Ia pe. Kerina suku bangsa i doni enda nangisi Ia. Payo, bage me jadina. Amin. Aku kap si perlebe ras si pendungina, nina Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, nai nari, genduari, seh rasa lalap. Kekelengen ni Tuhan, temanta enda Dibata si perlebe ras si pendungina, ibabai kita belajar ntah pe ngangkai salah sada dokumen gerejanta, e mekapken konfesi. I bas konfesi GBKP ada 16 pengakuan. E maka bas wari si sendah ibabai kita mengevaluasi dirita, penandaita kerna Dibata e. E makana adi ngerana kita kerna konfesi, konfesi enda berasal dari bahasa Latin, e mekapken confessio. Enda banci ikataken sebagai pengakuan, penyataan. Konfesi enda tujunna endam pedomenta dalam memahami pengajaran-pengajaran Alkitab, pengajaran-pengajaran yang berkembang i tengah-tengah gerejanta, secara khusus GBKP. GBKP enda merumusken konfesi untuk menegasken man banta kerina perpulungen ni Tuhan, pengakuan iman, ras pokok-pokok kepercayaan ras uga kita memahami ajaran kerna Alkitab e. Enda me si tuhu-tuhu menjadi koridor kita yang membedakan kita dengan hal-hal yang lain, dengan agama yang lain. ngangkai kerna 16 pokok pengakuan iman si nigelari konfesi. E maka wari si sendah, i bas bahan PJJ-nta, kita erlajar mengulik lebih dalam uga kin nina konfesi GBKP kerna Dibata enda. Menurut konfesi GBKP, i bas bab 2, si ngerana kerna Allah ntah pe Dibata, itulisken i jenda e mekapken, Allah adalah awal dan yang akhir, yang ada dan yang sudah ada, dan yang akan datang, yang Maha Kuasa. Dialah yang berdaulat. Kebenarannya yang mutlak dan keputusannya yang adil dalam menghukum dosa dan mengasihi orang berdosa. E maka si peduaken, Allah Tritunggal, Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Si peteluken, Allah Bapa adalah Allah yang menciptakan langit dan bumi dan segala isinya, yang memelihara sampai akhir zaman. Si peempatken, Allah Anak adalah Yesus Kristus, Allah yang tunggal yang menyatakan pekerjaan dan kehendak Allah di dalam dunia ini. Dialah penebus dosa melalui kelahiran, kematian, kebangkitan, kenaikannya ke sorga, dan kedatangannya kembali ke dunia. Yang terakhir, Allah Roh Kudus adalah pribadi Allah, Roh Allah dan Roh Kristus. Dialah penolong dan penghibur yang dikaruniakan untuk pengajar manusia, mengingatkan orang percaya akan kehendak Allah dan ajaran Yesus Kristus untuk menanamkan serta memelihara iman sampai kedatangan Yesus Kristus kembali. Enda me kekelengen Tuhan, pengakuan iman ntah pe pengakuan selaku ngawan perpulungen GBKP yang berpedomani dari salah satu dokumen gerejanta e mekapken Konfesi GBKP si ngerana kerna Dibata. Arah pengakun enda, tentuna iajuk kerina ngawani perpulungen GBKP, maka harus kin kita ngakuken maka Dibata e tuhu-tuhu berotoritas, tuhu-tuhu erkuasa, tuhu-tuhu mutlak kal Ia nandangi doni enda. Ndalani kegeluhen si tep-tep wari pe, kegeluhenta enda mau tidak mau, suka tidak suka, kita akan diperhadapkan dengan berbagai banyak sekali pergumulan, dengan berbagai banyak situasi i tengah-tengah kegeluhenta. Bahkan perencanaan si enggo irancangken kita dengan sematang-matang mungkin, masih ada persenan ataupun bagian Allah yang mungkin saja menggagalkan rencana kita itu sendiri. E makana, i tengah-tengah kegeluhenta enda harus siakuken, sada detik kal pe bas kegeluhenta enda, lit bagian Allah mensukseskan atau menggagalkan rencana kita dengan tujuan ataupun penyelipan bahwa ada rencana yang baik, rencana yang seturut dengan rancangan Allah yang mendatangkan kebaikan man banta manusia. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas situasi ntah pe perencanaan yang berubah enda, mungkin itu bisa menggeser pola pikir ataupun prioritas kita dalam memaknai kegeluhenta. Tapi wari si sendah, kerna situasi-situasi si bagenda rupana pe, Dibata mpersingeti kita kekelengen ni Tuhan. Ipersingetina kita wari si sendah arah renungenta enda. Maka Ia me tuhu-tuhu Dibata Alpa dan Dibata Omega. Kai kin e? Ia me si perlebe ras pendungina kerna kerina isi doni enda. Ia me memulai kerina si nasa lit i tengah-tengah doni enda, sope lenga ibenaken pe kegeluhen i tengah-tengah doni enda, tuhu-tuhu rancangannya luar biasa. E maka ertina, kegeluhenta enda mulai dari penciptaan, kegeluhenta bas doni, seh pe pagi enggo dung kita nggeluhken kegeluhenta bas cikep kinitekenta bas doni, Ia erkuasa. E maka mari kekelengen ni Tuhan, harus sibahan sitekanken bas dirinta, maka Dibata e tuhu-tuhu ngangkai sura-sura si mehuli nandangi tep-tep kegeluhenta tep-tep warina. Adi ngorati kerna ketangkasen ntah pe kitab Wahyu, bindu 1 ayat 4 seh 8 enda, enda me merupaken bagin sada perjanjian baru si tuhu-tuhu paling mendalam menjelasken kerna ise kin Dibata e. Identitas pribadi Allah, identitas pribadi Yesus melalui simbolis Alpa dan Omega. I bas konteks bahasa Yunani, alpa emkap huruf pertama. E maka omega enda huruf si terakhir. Makeken gelar enda Dibata menyatakan dirinya bahwa Ialah yang memegang kendali penuh atas sejarah hidup manusia. Dibata emkapken si tuhu-tuhu berotoritas kerna kegeluhen, kerna kai pe si lit i tengah-tengah doni enda. E me Ia me Dibata si nai nari kin lit, seh asa genduari, bage pe seh rasa lalap. E maka arah kata enda menegasken man banta kerina kekelengen ni Tuhan, bahwa Allah itu tidak bisa dibatasi oleh ruang dan waktu. Dan Allah itu sampai kapan pun tidak akan bisa dijangkau dan diselami cara kerjanya oleh intelektual manusia itu sendiri. Di masa lalu, kita mengetahui Allah itu sebagai pencipta, yaitu Alpa. Dan di masa depan, maka Ia me penggenap dari segala sesuatu yang sudah diciptakan dan yang sudah terjadi i tengah-tengah doni enda, banci igelari sebagai Omega. Maka di masa-masa kini, e maka kekelengen ni Tuhan, di masa-masa genduari kita nggeluhken kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, Ia ikut aktif. Aktif Ia di tengah-tengah pergumulen jemaat enda. Aktif Ia i bas pergumulenku. Aktif Ia i bas pergumulenndu kerina perpulungen ni Tuhan. Banyak kegelisahan, banyak kekhawatiran, kecemasan. Bagaimana nanti aku ke depannya, ateta rusur. Jikalau kita memahami dan kita tuhu-tuhu nandai Dibata e yang berotoritas penuh bas kegeluhenta, dan kita pun menaruh harap man Dibata e, joreng pagi kerina. E maka Johanes pe nulisken surat enda man perpulungen si tuhu-tuhu sangana ngenanami tekanan tah pe penyiksaan. Ia mbelasken maka Dibata si Mada Kuasa. Enda ngatakenca maka penghiburen bas doni enda teridah. Kacau, doni enda kacau. Dunia ini berantakan, dunia ini hancur jikalau tidak bersama Allah. Tapi Dibata tetap ngatakenca, Ia yang memegang kendali. Dialah yang berotoritas dan berkuasa seh pagi pendungina. I bas ayat 5b ningetken kita kerina, maka Ia engkelengi. Ia ngelepasken manusia bas dosa nari arah pengorbanenNa i kayu persilang, janah kematenNa e memperdamaikan manusia dengan Dibata. Kai kin kapndu dosa e man banta kerina perpulungen ni Tuhan? Dosa enda erbahanca putusnya hubungan manusia dengan Allah, rusaknya hubungan manusia dengan Allah. Tapi Yesus datang, reh Ia guna kita, segelahna enggo sai, enggo dung, enggo tuhu-tuhu dame kita ras Dibatanta e. E maka pesan si itulisken Johanes enda itutup alu janji kerna kerehen Jesus. Mulihken nge pagi Ia reh man banta kerina si ngenanami perbeben enda, ncidahken maka sejarah labo erdalan tanpa arah. Tapi justru sejarah itu bergerak menuju satu titik, ditemuken i ja setiap mata tetap natap ku Dibata. Setiap yang bernapas memang harus memuji Allah. Si terakhir i bas ketangkasen bindu 1 ayat 7 enda, nuratken maka kerehen Yesus e reh me, pasti. Tidak ada lagi sistem tawar-menawar, pasti, real. Ngingetken segelah kita tuhu-tuhu harus kin ersikap bas kegeluhenta enda kekelengen ni Tuhan. Kita kerina harus ertanggung jawab. Kai enggo sibahan bas geluhta bas doni enda? Sebab kerehen nai pagi mbabai kita meratapi ntah pe menyesali kerna pertobatan-pertobatan yang mungkin kita kompromikan, kita normalisasi, bage pe kebiaren-kebiaren i bas si nulak Ia seh asa pendungina. E maka banci siaplikasiken bahan enda, renungen PJJ enda ku bas kegeluhenta, e makapken ketenengen bas perukuren. Erkiteken Dibata e Omega, lanai ta perlu mbiar kerna wari si pepagi ntah pe masa depan. Mungkin kita masih bertanya-tanya, apa? Dengan siapa? Bagaimana? Mengapa? Kapan? Banyak pertanyaan demi pertanyaan yang terlintas dalam pikiran kita, bagaimana aku ke depannya ateta rusur. Tapi kerina si terjadi bas doni enda lit i bas kuasa Dibata. Benar-benarlah Allah yang berotoritas atas hidup kita. Jadi Dibata enda Omega, dari awal penciptaan seh Ia masu-masu kerina ciptaanNa enda. Dibata em titik nolna nina kin. Setiap rencana bas kegeluhenta banci sipraktekken dengan salah sada ertoto. I bas kita ertoto e mbenaken wari-warinta yang mungkin tidak kita tahu bagaimana nanti sampai malam hari. Jem ertina kita mengakui penyembahan, penyerahan, dan kita memakaikan Allah sebagai sumber hikmat kita. Si tuhu-tuhu kin pemetehta e, pengakunta e arah Dibata nari kap. E maka prioritas hidup, jika Allah adalah Alpa dan Omega, e maka tuhu-tuhu kin kel nge man banta perpulungen ni Tuhan. Jadi keharusen, Ialah pusatta, Ialah pondasinta, Ialah prioritasta. Bas kerina rencana-rencana, bage pe keputusen demi keputusen i bas ndalani wari-warinta. Mari kekelengen ni Tuhan. Mari menjalin komunikasi yang baik dengan Allah kita melalui pertoton. Mari lebih sitandai Dibata e memang benar-benar dari pergumulan rohani kita. Memang benar-benar dari pengalaman rohani kita, dari situasi yang sulit sekalipun, baik itu dalam situasi kedukaan, kegelisahan, bahkan sakit hati sekalipun, kita memperkenalkan Allah dari banyak situasi ta e man jelma si nterem. Kita tidak hanya mengenal Allah melalui sejarah, kita tidak hanya mengenal Allah melalui catatan sejarah ataupun cerita orang lain, tapi pengalaman rohaninta e mbabai kita rukur ras ngangkai ise kin Dibata e. Siapa Allah itu bagi kita? Jangan kita hanya mengetahui Allah itu sebagai pencipta, Allah itu sebagai hakim yang adil. Memang benar cara catatan sejarah ataupun Alkitabiah, memang bage kin situhuna. Tapi dari pengalaman rohani kita, kita nggejapken Dibata e tuhu-tuhu erkuasa i tengah-tengah kegeluhenta. Bagem kekelengen ni Tuhan, si banci ipeseh kami kerna sermon PJJ-nta i bas tanggal 26 April ras 2 Mei enda sampai 2 Mei enda. Kesah Si Badialah si nampati kita, segelahna ngasup kita tuhu-tuhu ngangkai sura-sura Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, dan jangan pernah mengandalkan kemampuan diri kita sendiri dalam memaknai cara kerja Allah. Dibata si ngkelengi kita, nai-nai nari, genduari, seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, tuhu-tuhu arah renungen PJJ enda enggo iorati kami kerna kataNdu. Allah, Alpa dan Omega, pemena ras pendungina. Sope lenga pe kami tubuh ku doni enda enggo aturkenNdu kerina si mehulina kempak kegeluhen kami seh kami pendungina pe pagi, Tuhan. E maka, berekenlah tuhu-tuhu kata persinget man kami, maka harus min kami nggeluhken kegeluhen kami sentudu bagi si ngena ateNdu saja. Bujur Tuhan, maka ertoto kami bas paksa genduari enda, segelahna i bas kami nggeluhken kegeluhen kami enda pe, Kamlah si berprioritas jadi prioritas kami. Kamlah si erkuasa tuhu-tuhu, segelahna kami tidak menormalisasi dosa, kami tidak menormalisasi menunggu waktu untuk bertobat, tapi i bas kegeluhen kami tep-tep warina, kami senantiasa melibatkan Dibata bas proses perencanaan kegeluhen kami. SampatiNdu kerina pendeta, vikaris, detasar, pertua diaken, guna ngorati kerna kataNdu enda kempak kerina perpulungen i bas sektor kami masing-masing. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Arah kataNdu enda, banci ka pe enda jadi gelemen kami, nggeluhken kegeluhen kami i tengah-tengah doni. Bujur Tuhan, enda pertoton ras pengarapen kami, isehken kami arah sada gelar si badia, Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Bujur, sehat-sehat kita kerina, sangap kita nggeluhken kegeluhenta, terpuji, termulia gelar Dibata. Shalom ras mejuah-juah.